Shalom, salam sehat, salam kebajikan dihita sarukna damang dainang. Nanalongan ni Tuhan di bata man natotong mamasu-masu jalan mangaramoti hamuna sarukna. Adorang soto tangin hatani di bata tapas hadaru hatta martangnya kita. Pinuji maho di bata Jehovah amanami per guguna suatu dosa. Tung masay dinggado basa-basam na lihamu Tuhan. Gabiboy hay marhay pason saat bagasan partikan. Ali di bata. Di bagasan tikyon nanang manangin hatapan. Ajari kami makangulun hatapan. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami todopam. Amen. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Atani di bata nagabijamita dihita dia pala partikiano dienek maisen buku sada Musa bidusia walu masuk di ayat 17. Sada Musa sia ayat walu sa tu ayat 17. Songono mahatani di bata tapai tihukma di bagasan rohat tabi. Dungin ninna di bata mamadok sinoak do tu anak na akan arap do ibana botima idama anggo au pahotok kuma padakku tuhamu ro di pinoparmu na sugut do tunasa na marhosa na mangulu akan arap do tamu akapidong pinahan do nasa binatang di tanaon akan arap do tamu sian lut akka naruar sen pararo di sude pahapahanan ni tanoon pahatok kuma pada kudot tamu pabuan no sejadi beri pasonokku ni aek na sumar na sanamar dagi upa bua na somas be aek na sumari mangari pason tanoon dungini na di batama om matadda di padaku pada nahubani tuhamu do tunasa na marhosa na mangolu akan arak do tamu ro disaliling ilingna halibutong aki nahubain idiobut imatad daripadaku do tanoon ope molu paro obun tu tanoon saya tarida ma halibutongani diobut jadi ingotok kumapaden nahubain itu hamu do tunasa na marhosa na mangulu ro disudi na mardagi babua na so pamasok kube ay na sumari mangaripas nasa na mardagi sabenokku do halibutongani tuabbut asa hubereng ibana marningot padan saling-liling na binahin ni dibata tunasa na marhosa na mangulu tunasa na mardagi na ditanon dungini na di batama tu sinuak o matadda ni padak na hupahot tunasa na mardaging na di tanoon ido pajahon na. Shalom horas damang dainang nainalonga di bagasan Yesus Kristus ganuk para batak mga tusido ahlapatan ni padan totu anggo ima tapayut ihut piga-piga marga batak adong do ima na marpadan do marga na asli isarana marga huta barat marpadan doi do ima silaban sitio baru musenang songon marga topul marpada doi do ima marga tapubul do akala na asing do pena na pasti na julu akana tuat-tuata na pajongjong padan na adong do ima sadahataridaan na dilalana sida jala sada padan ni anak batak di do kodo tung naso jadi muse jala tung naso jadi mubah ido ubahen na pola adong istilah upama nila batak na madokon
togu urat ni bulu, toguan urat ni padang, togu ni dok ni uhum, utoguan ni dok ni padang. Lapatanna dialak Batak, utib bodo ima padan, siat aka uhum na adong di tanah. Padan secara ima abatahon, ima turun temurun, tung naso jadi ima boy nanggosada marga na marpadani mangalawas. Isarana marga ima silaban dak kaningas onaham dokon, tung naso na boy marsibuatan doho ima boru hutabara. Damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus, anggo somalna sada padan niala Batak di pataridahon, songot ima hatarida di toguni hatoguon namar padani, nasuna jadi mose jalan naso jadi mubah, biasana adong ima dua marka. Alai anggo diturpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon, songot dia di bata Jehovah, pahoton ima padanna, doho ima sinoa, doho ima tusude akka namangolu nadong di tanah. Buasa, tungpola, dilehot debata manang dipahot debata ima padanna doho julmai. Amang inang nenanonga di bagasan Yesus Kristus, anggo tapai tiu tata ni debata, adorang soturpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon, songo dia debata na tarimas mamereng pangalaho ni julmai nang marlauk dosa di bagasan parngolonna, na totong na sida dan mangulu di bagasan holong ni rohani di bata, na totong na sida mangulu di akalomo ni rohani aportibion. Pola tarimas di bata, jela pola di uhum di bata jol maon, merhite-hite ayat nasuma. Anggota payut iut sian bidu ima pitu, bidu walu, takas do di madisan, di pabotoh tuhita. Songo dia ima peristiwa ayat nasumar. Sudinang jolma nasa na mangulu na adong di tanoon, diri pasod debata marhite-hite ay. Nampa sa sitong na anggo di dok ko Yesus Kristus di bayi matudus-tudus na ibana do ayat nguluan. Alay di masa ayat na sumari gabisa da uhum doi tupar ngulun di jolma. Sudinang jolma na di portibion, pola diri pasod debata, pola di paluas debata, o 40 hari o 40 borngin. Roudan tu portibion. Jala pola di paluas di batas 150 hari liling na aek maruhaso di portibion. Jala sudi nasa na marhosa mati. Alai dung sipul aek na sumari adung maima panol solion ni debata taringot tu uhum. Jadi di paruh debata mamusenang dan sarupa be portibion doh ima sebelum diri pasod debata. Jela turput tadi apala partikenon dipakulingi debata mamusenang portibion marhite-hite ima sinoak na dihaulongi rohana. Pada saat itu amang inang mulut tapayut itu secara ima psikologi ahna dialami ima sinoa. Nah pasti adong do rasa trauma na sangat mendalam na dihilala sinoa. Buasa adorang so adong ayat nasumar gudang dope ima ale-ale di sinoa. Gudang dope akadongan na namartukar pikiran nang pe ima dang mangulu di bagasan lomoni rohani di bata. Gudang dope akka pahapahana do akalan asa. Alay dung sipul ayat nasumar marasing matutu parmoluo ni sinoa. Jela adung marasa trauma. Anggo ima ro udan biasana gabi adong mahatahutan di roha di sinoa do kapinoparna. Buhado naeng ado na nang masa musenang narodo ima hum ni dibata to kalana asik. Na naing mangubati omma pola dipahok debata padanna do sino. Ado isi di padan di debata.
Tapi itu turpu jamita dihita dia pala partikenon di ayat sia nungai dok debata idama anggo au pahotok kuma padaku tuhamu ro di pinoparmu sugut padan na pinaho ni debata dak kolang tu sinoa ala esaha do ima tu pinopar na sugut ado padan ni debata di padan ni debata nasa tuhita dia pala partikenon nagabi jamita tuhita ima dia 40 di do tunasa na marhosa na mangul akan narap do hamuna pahotok kuma padaku do tamuna ayat 10 sada pabua nasu jadi beri pasonokku ayat nasumar nasa namar dagi pada ni dibata sada nasu jadi pe ripasonon di dibata portibion marhite-hite ayat nasumar oma pada ni dibata. Jadi Tuhan mau mengatakan bahwa dia tidak akan menghukum dunia ini lagi dengan air bah. Ini Tuhan lakukan supaya tidak ada ketakutan tersendiri. Supaya bagi Nuh ketika datang hujan, maka hujan itu tidak menjadi malapetaka lagi. Tetapi justru menjadi hujan berkat. Dang bei masarupa udah dek nasumar na di parode bata doa ka udan lana asik. Di pahok di batama pada ni. Di dok di batama tung nasu jadi be uhumon ni di bata portibion marite hite ait nasuma. Jadi ait panguhum na di leo di bata marite hite nasumar. Gabe gatiun ni di bata do aiki gabe aik hangoluan. Songon na didokon Tuhan Yesus di buku di Matius ibana do aik hangoluan. Debata iko menjadi aik hangoluan di bagasan parngolon di jolma. Aik hangoluan di bait debata asa mangolu jolma. Dang be asa manguhu. Damang dainang nenalonga di bagasan Yesus Kristus. Alai nang penunga di pahok debata padanna. Dilihat debata maga bisa ada pegangan di sinoa. Songon hatarida di padan ni debata. Ma pegangan na di dok debata. Dia 10 toli dokon. Hali butong aki. Nahubain idiobun. Ida ma. Tada ni padaku do tanon. Dilihat debata dung di pasar debata ima padanna na dok debata tung nasujadi uhumonna portibion marhite-hite na sumar. Dilihat di bata mamusi ng pegangan. On ima sada pangubati psikologi secara hajon maun secara pardagingon doon na dilihat ni di bata. Dilihat di bata masada jaminan. Jaminan na halibutongan. Molondunga tarida halibutongan berarti ima sada jaminan pada ni debata na hot do pesa tu sonar. Huria nenalonga di bagasan Yesus Kristus. Tapayut ihuk matutu tur jamita nasa tuhita dia pala partikyanon. Ujahan nasa tuhita di do padan dohot waso ni debata. Ado padan ni debata nasa tu sinoa. Ima tung naso jadi ripasonon na portibion marhite na soma. Ataridan na dia. Ataridaan na ima halibutongan. Alay hoddo pada ni debata saliling nililik na. Jala hataridan di pada ni debata sasitong na patuduan songo dia holong ni roha ni debata tu parngoluan di portibion do tu parngoluan ni jorma. Tuhan begitu mengasihi manusia sehingga oleh karena kebesaran kasihnya, kebesaran cintanya, maka Allah tidak akan menghukum manusia ini lagi dengan air bah. Tetapi dengan apa Tuhan akan menghukum dunia ini? Nantinya dengan kematiannya kekal, yaitu neraka jahanam. Huria nenalonga di bagasan Yesus Kristus. Songon dia do ima pada ni debata nanang ima siang ulunot tadi apala partikyan. Na parjulo sahali
anggo padan ni debatahon marasing do ima tu padan ni hitalak Batak. Molo padan ni hitalak Batak pasti dua pihak menyepakati bersama. Dan adong ima ibaratna marga syaturi hula marga syaturi didokot ima padanna tu marga aritona. Dan adong songoni. Ale ikut dihopahop do. Marga ima silaban do marga Huta Barat. Dua marga. Ale anggo padan ni debata dao. Na perjulu sehali padan ni debata sipakna searah. Dan dua arah. Debatado na pahot do padanna. Lapatan na songon dia dak adok andil ni Jolme. Dak adok andil di Portibion, dak adok andil di Sinoak, dak adok ibaratna andil dia kepahapahanan ima di bagasan padan ni debata. Alai holang debata sendiri do. Pahot do padani songon hataridaan balgani holong ni rohana maka holongi parngulun ni Jolmo. Maka holongi ima Portibion. Ima na parjuno. Na paduahon padan ni debata na pinahok ni debata ima tu Sinoak. Ima padan tanpa syarat. Lapatan na songod dia. Marasing do ima padan ni debata do ima si Abraham. Tu padan ni debata na tu Sinoak. Parasing na songod dia. Parasingna padan ni debata na dipahok debata ima tu Sinoak. Didok debata do dung dioloi Sinoak. Dung dioloi ima si Abraham. Debata baru peri pasu-pasu debata. Ale anggo tu Sinoak dao. Padan ni debata na tu Sinoak dioloi manang so dioloi. Burju manang so burju Portibion. Burju manang so burju Sinoak. Alai debata ikon pahoto padan na naso tupa uhumon ni debata Portibion marhite-hite ait nasuma. Na petuluhon hataridan di padan ni debatahon. Padan ni debatahon ima sipakna manotok. Songon ima diayat na pawaluhon do pasyaudi. Dungin ni na debata mama do Sinoak do tuak ka anakna narak do ibana. Idama pahotok kuma padaku. Tuhamu rotut pinoparmu sogo. Manotong. Dakku lang tu Sinoak. Marlaku do padan ni debaton saat tu hita marlaku. Oma padan ni debata. Padan ni debata dang olomu ba dang olomu se. Molo nunga di dokko debata songoni jela ikko do songoni. Jela gabe suku-suku rata. Na parwasa do debata. Dao. Alai debata na paroha parholong roha na manotong. Dan na parwasa ada marasing da anggo hitalak Batak jujud do ima parwasa ada neng lomo-lomona parwasa ada lapatan na gurdok na debata dang songon dang na neng gurdok ni debata ale hataridaan holong ni rohana na manotto kasihnya yang kekal sifatnya yang tidak berubah untuk melakukan yang terbaik. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Sungguh dia do hita mangoloi jala mangolu di padan ni debata. Om managabe suku-sukun jala ruji-ruji tu bagasan parmulota. Anggo debata di pahok padan na tu Sinoak. Anggo hita buha. Olo do pehita hok di padan ni debata. Sungguh dia do padan ni debata di hita ima di padan ni baru dia pala partiknya. Di dia do taridana. Padan di debata sasitong na di pahok debata do tuhita marhite-hite Yesus Kristus. Anggo di pasak debata padan na tu Sinoak na sujadi ima uhumon na Portibion marhite-hite sumar sasitong na on hataridan di balga ni holong ni debata. Ale ubalga ado padan di debata na di pataridahon debata di bagasan Yesus Kristus tuhita na mangulu dia pala partikyano. Pada ni debata tuhita dia pala sonario ima sungod dia debata maka holong hita siya nasa rohani debata siya nasa puso-puso ni debata nagabi sa suku-suku tuhita buah hita olo do hita mangolo di pada ni debata manang tao. Mari kita introspeksi diri.
Gudang do hita manginang. Boro-boro mangulu di pada ni di bata. Mangulu di pada ni portibiok pe jujut do ima. Tau se sudia kepada ni. Isarana songo ya. Di padat ima pardonga saripeon. Tung masa takas do di dokon. Dia kasuku-suku na hami pasaha tuhamu na mangina. Olo doho makaholongi. Amat tamon mana inat tamon sen nasa roham sen nasa ate-atem. Jela olo doho naso tupa tadi kunom iban lo kana asing. Namar padan mahamuna sadari anggona olo dokma. Inakan. Tori dok ko mahata-hatok ditiki pa masu-masu. Olo. Yang penting tarpasu-pasu. Dong tarpasu-pasu urusan parpudi. Ujungna diusema padan gudang mana panilang nirangon. Gudang mana padaw-daw. Isi ma namangino na anggo pola pada daud panilang nirangon. Baka yan ako magari korma. Ito bako ni Jolma. Jolma jujut do dangot di bagasan padanna. Jolma jujut do musay di salu aka padanna. Jala gudang do Jolma nang penunga padan non hitam di atas putih. Matray 6,000 sekalipun. Jujut do gabi di osyo. Sapi imatu pengadilan. Hape nunga matray 6,000 sen hajul mau. Alay anggo padan di debata dan songoni. Dihalongi debata do hita. Songo dia padan di debata na dipahot debata tu si Abraham. Idokon debata imatu si Abraham. Iko pasu-pasun na selalu akapinopar ni si Abraham. Nah kita pesongoni do. Songo dia padan di debata imatu si Noah. Tunaso jadi uhumon di debata si Noah satu akapinopar na. Kita pesongoni do. Dan di uhum debata be hita. Amang inang. Hurian ni Tuhan. Molsonari hamuna. Juk dupi hamuna mose dia kepada muna. Om matikina dihita. Asa bertobat. Song isarana. Nagudang na hamjupangi dia ka ima pelayanan nani. Soal pada dina tua-tua tu dibataha. Na dihajong jokon. Dia dopa dia ka natorok. Di jolo ni huria. Soal ima padidion na badia. Takas do di sini dokon. Naolo doh mengajari anak komo manaruhon na sida tu gereja. Ape? Coba tabir ngamanginang. Sedia gudang mahita. Naolo manaruhon anak kota ima tu gereja. Sedia gudang mahita na hok di padatay. Basa olo hita ima munggil selalu aka padatay. Tabayak kumayo. Anggo pola debatamu sena munggil di selalu aka padana buhama hita. Nga pasti ona uhum ni debata hita. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Molo debata mangalian halibutongan songon hataridan di padan natu sinoa. Anggo dihita sonaru tahilaladu. Aleno balga pada ni debata na tahilala di bagasan parang nota. Songon dia Yesus Kristus na makaholongi hita. Penebusan yang Yesus Kristus berikan kepada kita sifatnya kekal sekali untuk selamanya. Lapatan na songon dia. Pada ni debata na dilihat debata makaholong hita marite-hite Yesus Kristus nang maneahot diri na dihaw pinorsila. Manotto. Hodo pada ni debatai di bagasan dirita. Alay jujus sahali hita do nalari siya pada ni debatai. Gabi unah mahita di arena parpul. Gabi imamani bin mahita sensaluhna. Aleniaha. Alenia kahagiut niya kaperdagingon. Gudang do jol masonari ditinggalon haporsyon na. Lao tu haporsyon na asing. Aleniaha. Alenia kahagiut niya kaperdagingon. Doa kahaportegion. Molo songoni mangulu dupe pada ni debata tu hita. Saat dupe pada ni debata tu hita. Gabe ima bagian di pada debatai dupe hita. Daun be. Molo nunga haluar hita. Isarana songono. Molo nunga ima. Gabe warga negara ima. Malaysia mana Singapura hita. Gabe warga negara Indonesia dupe hita. Daun. Kecuali 2 kewarganegaraan. Ali gabi warga negara Singapura nama hita. Mulolari hita sen haporsya maka porsya Yesus Kristus mengulu dupe hita di pada ni dibatai daw.
Aleni amang hinang hurian di Tuhan marhite-hite hata ni di bataon. Nang di Tokyo kita asa masuk tu pada ni di bata. Asa marhuaso di bata di bagasan parnglota. Asa tahilala. Songo dia bagani huaso ni di bata. Namanotong di bagasan parnglota. Uria. Nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Aik na sumar. Di behad di bata. Gabe ima sada uhum. Tuak kajolma pardosa. Alay dang baynon ni dibatabe tu hita. Dang palwason ni dibatabe ay kimanghup kita. Ale umo ni dibatado hita. Marhite-hite ape naroko dok lan asin. Molo dang mangulu hita di pada ni dibata. Molo sonari hita lak batak somalang. Tabain utibuan pada dihabatahon, pada di markai. Dinggan dui, dinggan. Dinggan dui tahok dia kepada di margata, dinggan kian. Anggo dihok di pada di marga pe dinggan, ale dumingganat dope anggo hot di tamanguli di pada ni di bata. Mulubu hita konsisten makanguluhan akka pada di margata. Buasa dan buhita konsisten makanguluhan pada ni di bata di bagasan parnota. Nakumoto alasakta. Alay na indo honokku di bata hok do pada natu hita maka holong hita mangalihut diri natu hita jela hok do ima panobosion di bata tu hita aleni mangulu mahita di pada ni di bata mangulu mahita di panobosion ni di bata asa tahilala salut akawaso ni di bata na parua hok kita na malun hasonangat di hita sadario marsugo ro di salen lilengna. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan disude dengan ibasam. Muliate disalu akapadamu. Nang totong dipatari dahoko tu si Noah. Suang songoni Tuhani. Toho dale Tuhan tung naso jadi betutu uhumom mu portibion. Marhite-hite aka aik nasuma. Alenya le Tuhan. Na mangido mahami ajari mahami. Asa mangulu dipadamu. Asa maruhaso ho di bagasan penuh nami. Asa unang manibil hami senaka padamu holong ni roham. Ale asa mangulu hami di bagasan holong ni roham. Muliate Tuhan. Hidup padamu dot kami. Maka holong hami. Jala hidup pada nami dot to. Maka holong ho. Sen nasa roha dot sen nasa hati-hati. Jala maka holong yaka dengan nami jolma. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus. Ajari mahami. Makanguluhan. Salut aka padamu. Amin.